Di tengah obrolan Tian tiba-tiba serigala hitam sai dikalahko Jeno, Hatong Luot dengan jumlah sai lamon haga nyerang Tian telu. Sou ngajak Tang San kabur berpisah jak Master Sou, ulih ia curiga ki Master Sou Hudi, haga ngemanfaatko Tang San sebagai bahan penelitiannya tentang teori cincin roh. Sementara na anak wali kota jama rombongane, berhasil nemukan Tian Hua sai hadu terpisah jak Master Sou. Anak wali kota si sangat nyuoh ma Tang San sai selalu ngeliomko di depan umum mengancam akan membunuhne, kidang ia ngeni pilihan ki Tang San nyehako Sou, hek bersedia jadi bawahane, maka ia haga memaafkane dan melupakan sunyine si hadu terjadi. Pilihan Tang San pun jelas, ia pun ngelawan walaupun kalah dari segi jumlah. Pas di tengah kericuhan Tian, Klausing Paul luah jak jejumbutan sai diihingko roh siluman ulai sai omohne hadu katusan tahun. Hupaneji unyine adalah rencana ne Master Sou sai hadu menyadari kehatongane anak wali kota. Ia sengaja memancing roh siluman ulai nyin luah ngalihko perhatian Tian. Karena kehabayan anak wali kota hek rombongan pasukane terpaksa mundur jak amukan roh siluman ular tersebut. Siluman ulaina mengamuk ngalau Tang San hek melukai Master Sou sampai akhir Tian telu jejama untuk ngelumpuhko siluman ulai tersebut. Master Sou ngayun ko Tang San untuk menyerap cincin roh jak ulai sina, uli nuhut ko teorine tubuh Tang San cukup kuat untuk menampung kekuatan siluman roh berumur 400 tahun. Kidang Sou maknenin uli tujuan sebenohne Master Sou hanya haga ngebuktiko kebenokhan teorin negaoh, terjadilah kebimbangan dalam diri Tang San, Sou sai khawatir ki teori na salah maka tubuhne Tang San dacok hancur. Sementara di sisi lain pasukan anak wali kota Beniat Hatong Luot haga ngehabisi Tian, dan Beno Gauh Makbeni jak isan pasukan anak wali kota Hatong. Hingga akhirnya Tang San jema Master Sou untuk menyerap cincin roh tersebut kek menerima sunyine resikone. Hingga akhirnya Tang San jema Master Sou untuk menyerap cincin roh tersebut kek menerima sunyine resikone. Rombongan anak wali kota Henji betul-betul beniat haga ngehabisi Tian. Keadaan semakin mak helau. Ulih efek samping jak nyerap hna jeno sangat menyakitkan, sehingga Tang San enjokne mak kuat ki haga betarung. Untung ni Master Sou wat sisa tenaga untuk ngeluako senjata rahasia ni, sai berupa gas beracun jak roh pelindung ni, ngeni kesempatan bagi Tang San jama sewo kabur jak isan. Di batolah Master Sou Mid Academy sebagai sandra, ia diancam haga di Patiko, apabila Tang San mak juga muncul. Tang San jama Sou pagun wat dihimba berburu, lagi menyempurnako kekuatan penyerapan cincin roh siluman ni. Sehadune ngelewati masa kritis ia pun berhasil mengkombinasiko roh cincin siluman ulai ni jama roh rumput pirak ni, sai menghasilko tali akar beracun. Sementara na, Sou mak dipandai Tang San ia berhasil mansa cincin roja, segerombalan serigala Hahong, sai berhasil dijinako. Akan. Moloh Mid Academy, Tang San mansa kabah jak waseng ki anak wali kota menyekap Master Sou di Juyu Gedung Akademi. Tanpa pikir panjang ia pun jama Sou geluk lapah untuk menyelamatkani. Lihat. Pas tungga jama Master Sou atas ijahan ja, waseng, bangwat sebuah perangkap sai wat tegangan listrik tinggi gogoh nguhung Sou. Bang Kihani Henjisa adalah perangkap sai hadu disiapko anda anak ni wali kota. Ia sengaja ngayun ko Tang Seng nyehita memancing Tang San nyin kuhuk mit ruangan Henji. Waseng melakukan hal tersebut karena si anak wali kota mengancam ia haga ngebunuh keluargane. Anak wali kota bersedia ngebebasko Sou asalkan Tang San bersedia memenuhi syarat nih. Pertama memperkenal ko ia jama Suyanto Master Roh sai merekomendasi ko Tangsan Nambi. Kedua Tangsan harus bersedia jadi bawahani selamani. Kidang Tangsan tegas menolak, ia memilih membebasko Sou jama carani tenggalan. Ia nekat ngehancoh ko kurungan listrik Sina, enggunako roh pelindung rumput nih, walaupun gegone mustahil kidang ia berhasil membuka nih. Sayang ni pengaruh efek samping jak aksi nekat ni hina menjadikan roh pelindung ni menjadi hancur. Menurut Master Sou, untuk memulihko keadaan ni tersebut Tangsan harus menyerap cincin roh kedua ni sai bertipe tumbuhan. Sadar Kitian Makdacok menang, Master Sou sai kelepasan enggunako kekuatani untuk nyaniko kelompok anak wali kota jatuh pingsan, sehingga Tian muat waktu untuk kabur. Mak Benini efek gas tersebut jadi lebon, wasenglah sai pertama sadar, ia sai dipenuhi dendam, menggunakan kesempatan Henji untuk membunuh anak wali kota, demi memastiko keluargane akan tetap aman. Saat bantuan Hatong, Mak ngedok saksini sai ngeliak pembunuhan anak wali kota. Asisten Nisi ampai sadar, menduga kuat, Ki Tangsan lah pelaku nih. Sementara na, Tangsan Master Sou Hekso, kabur lijung mit pekoni Tangsan, nyepokia jengan si aman. Di San Tian Tungga jama ayan ni Tangsan, secara ngah-mangah manutuk kotia, ia pandai dicehita sebenoh ni. Ia ngayun ko Tangsan Hekso kabur, ulih pandai pemerintah mamungkin hangampuni Tian. Tangsan Hekso Tungga jama kepala desa ngeni pandai bahwa Tian lagi diburu andahni pemerintah karena dituduh mati ko anak ni wali kota. Tangsan ngehasa mak ngedok salah. Ia memutusko menyerahko dirini kenyin masalah henji geluk puput. Kidang utusan wali kota Cawa, kinyawa jelema hua gaoh mak cukup untuk membayar nyawani anak wali kota, lantas ia haga engbunuh sunyini keluarga Tangsan jama sunyine penduduk desa na. Jak ijalah terungkap identitas ayah Tangsan sai sebenohni, jelema sai berpengaruh di dunia dahulu kidang andahne suatu alasan ia memilih mengasingko diri untuk ngabalako Tangsan di desa terpencil Sinji, desa ni Abang Ahyan Saidi. Sementara Sina, ayah Tangsai panda roh pelindung anak ni hadu hancur, membuka sebuah segel debah lamban, di Sanwat siluman roh bertipe tumbuhan peninggalan jak emak ni Tangsan. Ia mempercaya ko hal henji jama Master Sou, sedangkan ia tenggalan haga lapah mit kota. Niat ni haga menyelesai ko akar permasalahan. Selepas na, Master Sou moloh untuk membangkitkan luot roh siluman rotani, sai segel ni hadu dibuka andah ayah ni. Ia berencana memanfaatkan amukan siluman tersebut guna mengalihko perhatian utusan wali kota Kemna. Sejauh Henji, Unyini berjalan sesuai rencana ni. Karena kekacauan Sina, San Jama Sou berhasil kabur kuhuk delom lambat. Master Sou ngejelasko bahwa siluman roh Henji omohne hadu 600 tahun. Sangat cocok menjadi cicin roh keduane Tangsan, demi ngehidup ko luot roh cincin perak ni, sai semengkuni hadu hancur. Maneduh sekali, utusan wali kota memiliki roh pelindung listrik, sai kuat becong. Bang Kihani ia mampu bertahan jak serangan-serangan roh siluman jak tanaman tersebut. Singkat ni cehita, berkat tulung ni Sou, hik amukan siluman roh, Tangsan pun dacok ngalah ko utusan wali kota Kemna. Sekadune pertarungan roh, siluman pun melemah. Digunakan Tangsan untuk nuakne demi mendapat ko cincin sai keruane. Oleh penyerapan kuat cincin roh dalam waktu saya gede, nyani ko Tangsan kesakian. Tahu, saya ngeliat Tangsan sangat menderita, ngeni ko cuti energi ne untuk nulung Tangsan. Singkatnya cerita, Tangsan dacok ngelewati masa kritis ne, kek mansa cincin saya keluar. Di waktu saya bebarongan, ayah Tangsan kadu togok di kota. Ia naruh ko rombongan wali kota kek mampu mengalahko tenggalan pengawal kemena. Ngine, warga lain kok berduka atas kematian pemimpin ne, malah kesenangan jema kematian wali kota ne. Karena tian kadu terbebas jak wali kota jam, saya selalu menindas rakyat. Moloh luot mit laban Tangsan, tian lagi ngerapiko segala saya acak-acakan akibat kehebohan bentrokan jema pasukan wali kota. Tiba-tiba, Master Shou menerima telepati jak ayahne Tangsan untuk nenggai ia di luah lamban, kidang dang sampai ngeni pandai sibare. Ayah Tangsan ngeni sebuah obat jema Master Shou pakai ne Tangsan untuk membantu penyembuhan roh pelindung ne. Sekaligus ia agak pamitan, khek jak ganta ia mempercayako anak ni jema Master Shou. Khek ngilu supaya ngerahasiako identitas ne jak Tangsan. Kidang Tangsan sama hena, ia pun nyusul Master Shou, khek menyatakan mustahil ia mak ngerasako keberadaan ayahnya. Ia berjanji untuk berlatih lebih giat lagi. Ia haga ngebuktiko bahwa ia dacok menjadi master roh se terkuat. Ia haga nagih janji ayahne mengenai sejarah lengkap keluargane. Ya Allah. Singkat nih cerita, Tangsan memaksa Kotian untuk nguruk keluar mid akademi Balai Roh Pelindung. Kidang Master Shou ragu, Kitian haga diterima luot setelah kejadian Sina. Ia pun nyaranko untuk kuruk di akademi sebagai segelarnya Akademi Sri Lanka. Meskipun jangan hena berisi jerma aneh-aneh kayak berisi independensi wat ikatan jema organisasi api pun. Menurut Master Shou, jangan hena cocok untuk Tangsan. Lalu, andah bimbingan Master Shou si selama hinggi si bagi Tangsan sangat berguna. Tangsan pun memberi ko penghormatannya sebagai simbol ikatan guru kayak murid. Di tengah bingi, Shou menghampiri Tangsan selagi magoh di depan api unggun. Tian mengikat persaudaraan adik dan kakak, saya ngejaga satu sama lain, mengingat Tian Hua mengedok sapa-sapa lagi. Jemoh ne, Master Shou ngantak ko Tian ngedaftar Akademi Sri Lanka. Ia ngain ko Tangsan kek Shou kuru, sedang kok ia nunggu di luar. Ya Tangsan saya mengedok cukup duit untuk membayar sewa gedung dan pendaftaran, tetapi ia tetap diterima karena sikap jujur ne. Pada saat bebarongan ia juga tunggal mahasiswa-siswa bareh saya lagi ngedaftar. Suying, saya ngedaftar karena termotivasi melawan Dai Mubai, seorang senior saya bertugas di pendaftaran. Juga uat pendaftar bareh, seorang gadis misterius saya gelarnya Huo Lena. Singkat nih cerita, seorang siswa saya gelarnya Ausikei berbaik hati ngantak kotian mid asrama seradu sediako. Pingine, seorang misterius katong nyani ke onar menyerang calon siswa baru di Akademi Sina. Ia ngaku wat dendam pribadi jema Akademi Sri Lanka, berniat ngancok ke akademi tersebut jema seunyi ne siswa-siswane. Ya. Pria hinji mak main-main dengan kejamnya ia membunuh Ausike singantak kotian dawah jenomid asrama. Menyaksikan hal tersebut, Tangsan pun mak tinggal diam. Jema Shou khek murid baru si barehne segelar ni Suying melakukan serangan kombinasi untuk berusaha melumpuhkan pria tersebut. Sayang ne, bakasna sangat kuat, mengedok serangan si dacok melukai ne karena nampaknya tingkatannya sangat tinggi. Pida moneh jema murid baru segelar ni Huolena, hanya ngeliak gaoh, gegoh ne ia mah agak terlibat dalam persoalan na. Keadaan tambah mahlau oleh pihak Tangsan sekadung ngeluah ko suunyine tenaga ne sama sekali mengedok ketirti ne. Sampai suatu ketika bakas nah agak nyaki ko Shou, maka emosi ini Tangsan pun cakak sehingga ia mulai mengerah ke segala sesuatu saya baru, mulai menggabung ko teknik roh ne jema kekuatan saya pernah ia pelajari jak buku ayah ne. Nah puari, anta ijape Tangsan di episode kedua sinji. Lohot ke jema kuti sunyi ne, dan lupa subscribe, like, serta komen. Share ke moneh jema puari-puari kam sebare. Tujuannya, kenyin channel ini dah coba berkembang. Tunggu gaoh benar di episode ketelune.